Aquí tenemos una Lightning 93 negra que vino por una operación fatal. We have a 93 Lightning here, guys. 93 black, as you guys can see. That came in for some paint work. Truck came in for some paint work on the roof and on the cab corner. Check it out. And that's the only place, so yeah, there it is. Alright guys, check out the Lightning. It's already sanded down from the roof. Just needs paintwork on the roof. Esta camioneta nomás ocupa pintarle el techo y ya me lo acabamos. Entonces 93 Lightning. Acá está el azul. El azul ya le pusimos la alita. Una alita. Esa alita se mira como si fuera de un 91 Mustang. Isn't that a Fox body wing, guys? Comment down below if that's a Fox body wing. Can anybody tell me if this is a Fox body wing? ¿Qué hola, chalones? Ahorita ando en el Mustang del compa Dan. Entonces, el que se está lijando es el Mustang este 91. De que les enseño lo de adentro después de esto, de las palabras sabias que voy a decir. Toca baño, chavalones. Alright guys, we're inside the Mustang. 91 Mustang. Yeah, so here I'll show you guys the interior. It's the one that's being sanded right now. It's gonna be gray. This is gonna be a super bright gray. Este Mustang va a ser gris. Va a ser gris. Hey, va a ser un gris con también va a tener un diseño pintado en las puertas. Y a ver cómo nos queda. Entonces déjenles enseño cómo se mira un Mustang de adentro. La gente que nunca han visto un Mustang o no tiene Mustang, no sabe, no sé. Alright guys, let me show you the interior of this Mustang. Nice. Ok. Este volante se lo cambió, yo creo, porque tiene la opción de este volante o el cuadrado, el que cruza así, el que tiene las camionetas estas, el que tiene la bolsa de aire. And then alright guys, yeah, so they got this steering wheel and then they got the squared one that comes on the trucks, the squared airbagged one. So this is interior, el interior de la camioneta del Mustang, the interior of the Mustang 91. Mustang exótico. Compa Alex, aquí está. Déjenles enseño la camioneta, cómo quedó la Lightning. El techo se lo aventó compa Alex. Quedó bien el techo. Nomás le pintamos el techo y le pusimos bed liner. Bed liner on the Lightning. Le damos bed liner. El Mustang.
Esta lining nomás we just painted the roof and we threw some bed liner and that's all we did to it. And then fixed the tailgate. So yeah, that's the tailgate. And the blue and then Fox body. Siéntense porque les voy a contar unos relatos que a mí me pasaron. Y hay historias para contarle, no hay mentira, con un blonde del relato. Mal. Ahí quedó la lining 93, toda polida. Ahí está, yo les enseño. Polished up lining. Ahí quedó. El cofre. Los lados. Vámonos. Este se lo va a poner a la Flare Side. Es lo que estamos planeando. Ya saben que es motor 6. Hey, motor 6. Ya. Motor 6 de 6 cilindros. Este motor Es el 302. Carburador. sí se mira diferente que este, ¿no? O se miran iguales. ¿Usted qué? Yo creo ¿Cómo que lo son ve? diferentes. Este motor se mira más diferente. Este motor lo hicieron en Canadá y ese lo hicieron en Estados Unidos. ¿Sí se mira diferencia? Yo creo que los canadienses están los mejores. Sí.
Pero este está todo picado, aire. Este no. Eso olvida. Este está empolvado. Trae un chingo de pólvora. ¿Qué tal con esa camioneta que tiene ahí? ¿No será el motor de este? Puede ser. Puede ser que... Nomás que le tiene que cambiar y poner el carburador allá. Sí. How about Una araña de carburador. swapping the carburetor? Una araña más rendimiento. These motors look different. This might be an LS. A ti no me viene el esto. Este es un LS de la Chevy, yo creo. Este es el de la Chevy y este es de la Poringona. Bueno, a ver de enfrente, a ver si cambia. Oh, Simón. Sí, este es de Chevy y este es de Toyota. No, este es de Chevy. Oh, Mira cómo se chingan. hey. Y de la Ford está más completo. Ah, ¿Verdad? ¿qué pasa allí? Pues mire, pues parece como un Chevy, mire. ¿O será que este es de Nissan y este es de Totoya? ¿O serán que los dos serán? Comenten, ¿es el mismo motor o el diferente? Digan, comenten. Comment, guys, is this a Ford or an LS? This one looks like an LS, and this one looks like a 5.0 Coyote.